Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Buset, bansos untuk korban selot. Wadidaw, ini yang aku tunggu-tunggu. Akhirnya ada harapan lagi buat modal dagang. Kira-kira kapan ya dapat bansosnya? Terus daftarnya gimana ya? Daftar online apa offline ya? Terus kalau salah sasaran gimana ya? Soalnya bansos fakir miskin aja banyak yang salah sasaran. Apalagi ini bansos korban selot, udah pasti banyak yang salah sasaran. Entar dah kalau udah ketahuan bilangnya dikit-dikit oknum, dikit-dikit oknum. Wadidaw, meledak. Bansos mana, bansos mana, bansos mana? Di mana? Di selot. G g g g g g. Meledak. Waduh, suara kayak kaleng rombeng pakai nyanyi. Menyala RT ku. Ini dia yang kita tunggu-tunggu. Ngapain sampai nungguin aku? Ada perlu apa? Anu teh, emang benar itu berita katanya ada bansos buat korban selot. Waduh, kok dia bisa tahu ya? Nganu itu. Udah teh, bilang aja. Asal RT tahu ya. Gue juga korban selot teh. Gara-gara judi selot, habis modal dagang sama gerobak kejual. Wadidaw. Loh, itu salah sampean. Kenapa main slot? Sudah tahu bakal kalah. Itu dia masalahnya. Makanya dapat kagak ini gua bansos. Kalau dapat kan gua bisa dagang lagi. Wadidaw. Oh alah, ya sudah, aku catat juga nama sampean. Udah dulu ya, aku mau keliling lagi. Oke siap Pak RT. Semoga benar dapat itu bansos, biar bisa depo lagi. Maksudnya buat modal dagang lagi. Gek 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 gek. Wadidaw. Assalamualaikum. Mau kemana Pak RT? Sepertinya buru-buru sekali. Waalaikumsalam. Oh enggak, ini aku mau mendata para korban slot karena mau mendapat bansos dari pemerintah. Astagfirullah, memang ada kebijakan seperti itu? Oh no, makanya aku mau data para korban sekarang. Benarkah begitu? Kenapa bisa para korban slot dapat bansos? Padahal kan masih banyak yang lebih membutuhkan. Seperti anak-anak panti asuhan, anak-anak putus sekolah karena tidak punya biaya, dan lain-lain. Sungguh terlalu. Oh, udah ngerti. Wong aku cuma ikut menjalankan program ini tok. Sudah ya, aku mau keliling maning. Sebentar Pak RT. Apakah ada juga bansos untuk korban kotak amal? Maksudnya, itu. Waduh, keceplosan. Oh alah, ngomong apa toh sampean tad? Ngomong kok mencla-mencle. Ya sudah ya, aku lagi sibuk. Kalau memang seperti itu adanya, program ini sungguh di luar logika manusia pada umumnya. Sungguh miris sekali. Oh, jadi bansos itu tujuannya bukan buat pelakunya, Wer, tapi buat orang-orang yang dirugikan karena slot, Wer. Kayak orang tua, bini kalau udah nikah, sama anak kalau punya anak. Tahu ah, padahal kan sama aja kayak BLT, Ing. Ngapa jadi ganti judul begitu? Jadi bansos untuk korban slot? Iya sih, gue juga rada ragu sama kebijakan kayak begitu. Soalnya yang udah-udah dananya bisa aja dikorupsi. Itu lu paham? Dana BLT aja banyak yang dikorup, apalagi dana buat korban judi slot. Tahu dah, gue bingung. Kita mikirin belum tentu dipikirin sama pemerintah. Kita bilangin belum tentu didengerin. Ngopi angguran, ewer. Udah, gue terus. Mana nih, Mang? Pak RT, data doang, belum dapat juga bansosnya. Sabar Li, gue yakin pemerintah bakalan ngesain bansos itu. Soalnya orang-orang kayak kita sangat butuh Li. Iyalah, gue juga butuh banget Mang. Secara gue kan korban juga Mang. Korban kentut. Kalau korban mah udah tobat karena udah frustasi. Lah lu berdua masih main selot, gimana jadi korban sih? Lu jangan sok tahu Po. Gue sebar nih foto lu yang lagi main minyak-minyakan sama Mang Marudi. Sebar aja kalau berani. Habis pokoknya burung lu berdua gue gere-gere. Buset, Udah itu kopi seduhin. Iya. Wah, pas bener ada di sini para pencinta selot. Korban gua mah. Cimeng, jangan panggil kita pecinta di depan umum dong. Ntar yang ada kagak dapat bansos kita. Woi lah, sampai segitunya. Lu ngapa nyari gua berdua? Sebenarnya gue lagi nganterin galon pemarni. Ada elu pas bener. Itu bansos selot udah turun emang? Belum. Tapi gue yakin banget bakal dapat kita. Lu korban juga kan, Meng? Iyalah, jelas dong. Tapi lu udah didata belum sama Pak RT? Lah, belum. Emang pakai didata juga ya? Didata lah. Ini kan bukan bansos sembarangan, Meng. Tapi kalau kita didata, berarti pemerintah tahu dong kalau kita pemain. Ah, ngeri gua. Kagak ikut-ikutan gua ah. Justru biar pemerintah tahu kalau kita korban koplak. Tapi ada benernya juga, Mang. Apa kata Cimeng? Kalau kita ditangkap karena tuduhan kita pemain, emang negara siap menyediakan penjara untuk 3,2 juta orang yang notabene pemain? Ya juga ya. Lagian kalau pemerintah mau nangkep pemain slot, ngapa kagak nangkep bandarnya aja sih? Biar tutup sekalian. Iya ya. Terus gimana nih kita jadinya? Ya udah, tungguin Pak RT ngasih amplop, Li. Nih kopi lu. Ngomongin apaan sih lu? Serius-serius banget. Ini Po, yang lagi pilar, bansos buat korban selot. Lah, emang ada bansos buat korban selot? Ada, Po. Beritanya udah kesebar liar, tapi belum diketok. Kagak sekalian bikin bansos buat korban micet. Emang ada korban micet, Po? Lah, banyak, Li. Pas di chat pakai foto cewek, pas di kamar laki. Ada lagi yang udah dipakai tapi nggak dibayar. Masih banyak korban-korban micet lainnya. Jangan-jangan lu yang suka nipu pelanggan di micet ya, Po? Kakak. Sorry ya, gue mah nggak level main micet. Gue mah biasa di tenda biru. Udah, gue mau dandan. Soalnya kan mau malam mingguan gue. Wah, paling juga main minyak-minyakan lagi lu sama Mama Rudi. Gue lagi marahan sama Mama Rudi. Udah, gue mau nyipat bool dulu. Terus gimana nih kita, Li? Gimana apanya? Udahlah, kita ngopi dulu sambil menikmati nikmatnya jadi korban selot. Kak. Lai, kemarin Pak RT ke rumah lu kagak? Iya, Dan, mau minta data gua buat bansos korban selot. Terus lu mau? Kagak lah, sebagai manusia normal gua menolak kebijakan yang begitu. Kayak kurang kerjaan aja. Begitu? Emang Pak RT nggak ke rumah lu, Dan? Ke rumah gua, Lai. Terus lu mau didata? Terpaksa gua, Lai, mau. Abisnya dipaksa aja gua mau Pak RT. Gua udah bilang kalau gua kagak setuju sama kebijakan bansos buat korban selot. Dia maksa banget. Ya udah, gua mau didata. Lagian untung-untung berhadiah, Lai. Kalau dapet ambil, kalau kagak dapet ya udah. Lagian kan lumayan kalau dapat buat naruh saham di Hong Kong. Ya kan, Lai? Lah, lu ngapa, Lai? Diem aja. Heh, kesurupan setan Sydney lu ya? Eda. Eda ngapa? Eda, ngapa gua kagak kepikiran begitu ya? Lumayan ya kalau dapat. Eda, nyesel amat gue ya. Tadi gue mau udah didata. Kak, mulai bimbang. Udah ya, Den. Lah, kemana? Ke rumah Pak RT lah. Gue mau ngasih data gua. Kak. Apakah ini awal kembalinya Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua? Udah ya, cepetan. Gas beracun, Lai.